Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Бесланехь йохийначу школехь дагалецира 2004-чу шеран терактехь хӀаллакбина нах. Киево бехкаш дехкина Кадыровна. Британино санкцеш кхайкхийна Кадыровн фондан. Цунах а, кхидоцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион 115-чу подкастехь. И дӀахьош со ву, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Къилбаседа ХӀирийчуьра Беслан-гӀалара номер 1 йолчу школехь 2004-чу шарахь нах закъалта тӀе а лоцуш хиллачу бохамна лерина хӀоттийначу экспозицин хьалхара дакъа схьадиллира. Сарахь цу гӀишлон кертахь чӀурамаш латийнера цу терактехь вийна 334 стаг дагалоцуш. Царех 186 бер дара. Гезгмашин беттан хьалхарчу Ӏуьйранна и школан кертахь тезет хӀоттийра. Гулбеллачарна гайтира кхушара схьайиллина терактах лаьцна болу гайтам. Цу гӀишлонан цхьана декъана дуьненаюкъарчу культуран, патриотикан центр йина аьлла дийцира республикан куьйгалхочо Меняйло Сергейс. Штурм бахьана долуш закъалтхой кхалхарца доьзна долу цу дийцаран уггаре хьалхара дакъа гайтаман суьртаца мах хадийча, ца гойтуш дита сацам бира. Школехь пресс-конференци дӀаяьхьира Бесланан нанойн векалша. Комитетан куьйгалхойх йолчу Гадиева Анетас билгалдаьккхира, теракт таллар тӀаьхьарчу бархӀ шарахь формалан кепехь дара, амма Путина талламан тоба алсамъяккха сацам бинчул тӀаьхьа и жигардаьлла аьлла. Гезгмашин беттан хьалхарчу дийнахь хӀоттийна тезет латтийра кху беттан 3-чу дийне кхаччалц. Теракт хилла 21 шо даьллачул тӀаьхьа Бесланехь хиллачу бохамах дагалецамаш хӀинца шина минотал сов а ца гойту федералан каналашкахула. Бесланера школехь закъалтхойх лаьцна 21 шо даьллачу Оьрсийчохь хиллачех уггар йоккха теракт лоруш ю иза. Цунна бехке берш лоьхуш бу хӀинццалц схьа. Ткъа 100 закъалтхо а вуьйш хилла штурме омра делларг талламо хӀинца а билгалваьккхина вац. Стохка 6-гӀера шо кхача герга долуш Оьрсийчоьнан президент веара кхаа дийнахь гӀаттамхоша 1000 сов бераш, баккхийнарш латтийна школера спортзале. Цо кадам бира, чӀурам а хӀоттийра белларш дагалоцуш. Мемориала хьалха голаш тӀе а хӀоьттира. Цо терактан бехке бира арахьара мостагӀий, 20 шо хьалха дийцинарг бӀостане а доккхуш. Амма беллачийн наноша бехк лар ца волуьйту иза. Украинера бераш юха кхетош-кхиоран Ӏалашонца Украинера Оьрсийчу дӀадуьгуш накъосталла динчарна дуьхьал санкцеш йохуш хӀоттийна хилла тептар карладаьккхина Британин Ӏедало. Керладехкарш хьакхалуш ду хӀинца формалехь кепехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун нанас Кадырова Айманис куьйгалла дечу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондах, чоьхьарчу гӀуллакхийн министрийн полкан командирах Чалаев Замидах. Республикан куьйгалхочун бохча лоручу фондан дакъалоцуш хилла Оьрсийчоьнан Ӏедало ханна дӀалаьцначу территори тӀехь украинхойн бераш тӀеман патриотан агӀор юха кхетош-кхиоран программехь аьлла ду кехаташ тӀехь яздина. 2023-чу шеран марсхьокху баттахь Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондана Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцеш кхайкхира. Ткъа стохка мангал баттахь Евроберто цунна, цу организацин президентана Кадырова Айманина дозанаш туьйхира. Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министрийн Кадыровн цӀарахчу леринчу полицин полкан буьйранча Чалаев Замид санкцийн тептаре ваьккхина, Украинан дестабилизаци еш, мехкан территориалан цхьалла йохош я цунна кхерам латтош лелийначу гӀуллакхашна жоьпаллехь ву аьлла. Иштта Евробертан санкцеш кӀел ву Чалаев. Украинан территори тӀера Оьрсийчоьнан эскархоша тӀеман кхетамехь юха кхетош-кхиоран Ӏалашонца дӀадигина бераш леррина лагерш вовшахтохарна. 2021-чу шарахь «Новая газето» зорбане даьхнера Чалаевн куьйга кӀел болчу наха меттигерчу бахархошна тӀехь къизаллаш лелийна тоьшаллаш. Британин санкцийн тептаре яьхна иштта Ӏедалхошна муьтӀахь йолу кегийрхойн юкъараллаш, хьалхарчийн болам, толаман волонтераш. Британин Ӏедалхоша дийцарехь, низамехь доцучу Оьрсийчу экспорт ярехь, Украинан бераш индоктринаци ярехь дакъалоцуш хилла масех хьаькам. Нохчийчоьнан Ӏедалша лелайо Кадыров Ахьмадан фонд меттигерчу бюджетан организацешкахь болх бечу белхахошкара нуьцкъала ахчанаш а дохкуьйтуш, иштта Москвара къайладаьхна чукхоьхьучу ахчанех а пайда оьцу. 2024-чу шо чекхдолуш Кадыров Рамзана хаам бира, цунах 25 миллиард 303 миллион сом хьажийна Украинехь бечу тӀамна лерина. Цуьнга ладоьгӀча гуш ду фондо шен хуьлуш болу пайда, билгал йолу активаш лечкъош хилар. Украинан кхерамзаллин сервисо тӀеман зуламаш дарна юха а шеконашка эцна Кадыров Рамзан. ХӀинца бахьана даьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо украинхойн тӀеман йийсархошна кхерамаш тасарх. Билгалъяьлча, 2024-чу шеран гурахь республикехь дронашца дуьххьара тохарш динчул тӀаьхьа дина дӀахьедарш. Цу хенахь Кадыровс омра дира Оьрсийчоьнан эскарера нохчийн къомах болчу командирашна Украинан салтий йийсаре богӀучу хенахь царна тӀе герз детта аьлла. Уничтожать и усилить борьбу. Масех де даьлча Нохчийчоьнан куьйгалхочо и омра юхаийцира, къинхетам бина ша аьлла. Амма бакъду, дукха хан ялале юха а кхерамаш тийса волавелира иза. Цо дӀахьедира, йийсархой дийна гӀагӀ санна лелор ду дронаш тӀелатар дечу хенахь аьлла. Оцу дӀахьедарийн буха тӀехь СБУ-но Кадыровга шеконаш кховдийра тӀеман йийсархошца къизаллаш лелорна. Дайте им хорошее оружие, чтобы они там защищали нашу республику. Это, конечно, политические заявления, а не... Бакъду, и политикан дӀахьедарш ду, юридикан дац. Доцца аьлча, оцу болу бахархошна кхел яккха кхин бахьанаш оьшу. И кхидолу бахьанаш ду, уггар хьалха дуьненан юкъарчу бехк-зуламан кхелан болх бу, цунах кхеташ хила деза вай. Царалахь ду иштта дӀахьедарш, нагахь санна уьш цхьана билгалчу практикица тӀеман йийсархошца къизаллаш лелорца доьзна делахь. Кхелехь тӀечӀагӀдина делахь, цунах кхин тӀе тоьшаллаш хир ду. Кадыровна дуьхьал, Оьрсийчоьнна йолу агрессина дуьхьал. Суна хетарехь, тамаш бу-кх Оьрсийчохь и цхьана интересе делахь. Цул совнаха вайн ваьшна билгало а йина, тхоьгахь хьераяьлла политикан ши субъект ю ала йиш ю. Ва-м кхо стаг вара уьш, делахь а Путин цкъачунна кхетам чохь лоруш ву, Медведев, Кадыров. Вай кхин цхьа а юкъараллин политик вац, ткъа вуно хаалуш ду, Оьрсийчохь юкъараллин политик хилларг нагахь санна юкъараллин политикаш шизофреница йоьзна истерикаш гойту Медведев я цаьрца догӀуш долу Кадыровн дӀахьедарш делахь. Либо соответствующее высказывание господина Кадырова. 2022 шеран эха Киево билгалдаьккхира, Нохчийчоьнан куьйгалхо Украинерчу тӀамна жигара юкъаозийна ву аьлла СБУ-н хаамашца. Оьрсийчоьно тӀом болийначу юккъехь Кадыровс ша кечамаш а беш куьйгалла дора къаьстинчу операцина. Нохчийн маттахь «Нохчийн библиотека» литературин подкаст арахоьцуш ю Маршо радионо. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йоллу платформашкахь. Язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Дагестанехь къоман политикехула, динан гӀуллакхашкахула министран декхаршна хан кхочушдан хӀоттийна «Турпалхойн зама» цӀе йолчу пачхьалкхан программин декъашхо Абуталимов Тамерлан. Украинан къайлахчу сервисан коьртачу урхалло цуьнан цӀе яьккхира 2024 шеран стигалкъекъа баттахь украинхойн йийсархо вуьйш дакъа лаьцначу пхеа буьйранчина юкъахь. Абуталимов министран дарже хӀотторах лаьцна хаам бира республикан куьйгалхочо Меняйло Сергейс йоьдучу кхеташонехь. Цо билгалдаьккхира, эскархо стохка стигалкъекъа баттахь уггаре хьалхарчу нахаца пачхьалкхан программе язвелла хилар, хӀетахь дуьйна пачхьалкхан урхаллин зеделларг толлуш хилар республикан куьйгалхочо куьйгалла деш. Оьрсийчоьнан турпалхо цӀе доьналлин ши орден елла Абуталимовна. Цуьнан гергарчара дийцарехь, 2022 шеран гурахь цхьана декъана мобилизаци дӀакхайкхинчул тӀаьхьа шен лаамехь Украинан дуьхьал тӀаме вахара иза, шайлахь куп тоьхначу 70-чу мотогерзан полке дӀа а язвелла. Украинан тӀеман министраллин коьртачу къайлахчу сервисийн урхалло 2024 шеран стигалкъекъа баттахь Запорожье кӀоштарчу Работино эвлан гергахь украинхойн йийсархо вуьйш дакъа лаьцначу буьйранчу юкъахь хилла ву аьлла цӀе яьккхира Абуталимовна. Лерринчу сервисо билгал ца даьккхина Абуталимовс билгалдинарг. Шен керлачу даржехь Абуталимовна дезар ду къаьмнашна, динашна юкъахь конфликташ ца хилийта, нагахь хиллехь уьш ерзо. Масала, Казбекан кӀоштарчу Ленина уллехь, Калина уллехь латтана тӀехула болу къовсам. ТӀамехь дакъа лаьцначу суьйлийн къомах болчу нахана латтанаш дӀасадекъадолийча, меттигера нохчийн Ӏовхойн юкъаралла протесте елира. Аша ладуьйгӀира Маршонан подкасте. Баркалла шуна подкаст чекхъяллалц ладогӀарна. Даггара шуна баркалла ала лаьа тхуна, къаьсттина тахана Оьрсийчохь тхо дӀакъевлина долчу муьрехь тхуна гӀортор латторна. Язло тхан агӀонашка, чуоза тхан аппликаци, нагахь санна шайна кхераме дацахь. ТӀаккха дицлур дац шуна тӀедогӀучу кӀирнах подкасте ладогӀа. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.